Savon Eco. Sã n yet tɩ savon Eco woto la pagba sẽn tus tɩ a woto n dat n lik n ges yaa bõe? Savon yaa savon wa safãnde. Yãmb sã n paam safãn kãngã n pɩg futu haya n yɩlg wɩɩfo n yɩlg bũmba fãa tɩ yaa yom, yãmb na yaoog n bãng tɩ togs n gom ne gor-biisi zãra taaba. Rãnd m dɩkda pʋʋsmã n pʋʋse savon Eco wã soaba la n pʋʋs n PDG wã zãmpa ne b zakã soaba tɩ b yeelame tɩ rao sã n wa tar gĩin woto, bãnga tɩ yaa pʋg-sõng n be poore. Pʋʋsa pagba fãa gill kɛpɩ a yaa m nonga lame la sasa ning me woyi sẽn na n wilm fo wa wʋng woto fo yam la yɩ n kos baa noonze la baa ned fãa n baas n nonge lame la ned pʋʋsa pagb nins b sẽn daad b safãn Eco wã ye t'a zom soab me yeelame tɩ sɛrɛt sãn dʋ tãng tɩ b sãn ka pʋgd n tusdẽ a tẽ wa tara ne teedã sã yaoog n tar ne teedã pa sõma ye. Dãng yaa savon Eco wã n teen tagsg n yel bũndã tɩ Alaji Zirbo kaset na n bɩ zugã bũndi tẽne tɩ tã arzũmã tɩ tõnd me yaa sababo n na n lebg n leb sõorã pʋga n kʋrsa woto n fiisa n tõge n dɩk tɩ ta yãmba haya. Da ned na n kẽnga tẽne wã daare marsã kiugrã sẽn piiga la a naas daare beene gom n naba tigr bũmba masiba rɩkba Zakob yaa yisa mir moos sãaf zoa. Alaji Zirbo kaset naaba yeelame tɩ na-paal wa na-paal bɛɛba yaa yiibu. Rãmb da tẽ sõmda maan yɩɩd bɛɛba mik na-paal yẽnd n baas n tara bɛɛba yiib la sẽn yaa to-to fãa b na n wa fʋka la woto wa ba ninga tɩ d bãng na-paal bɛɛb sẽn yaa yiibã võore. Yeelame tɩ wãna rũndã tẽne wã Alhagi Zɩɩda Bʋaka naab yel bũnda yetame tɩ naam sẽn zĩnig paalem bɛɛba yaa yiibu sula yiibu yaa bãmb sẽn vik b rãmb la b zĩndã bãmb yaa bɛɛba leb n yaa neb nins sẽn sõng bãmb tɩ b zĩndã bãmb me lebga bɛɛba. Ah, Alagi baa sẽn sõngbame a na paal bɛɛba. Na paal buudã fãa a tara bɛɛba yiibu. Ned ning zĩigã sẽn deegã yaa sẽn yẽ sẽn deege yaa sẽn tus ne pãng n deege sũ-noog ka be. Ayo. Pipi bɛɛba yaa rẽ bɛɛba yiibu soabã yaa neb la ninsi sẽn teelem na paala t'a roa bãmb me naaga pipi bɛɛbẽ wã. Aba. Naam buudã fãa yaa woto wã. Bãmb me naaga. Bãmb me naaga pipi bɛɛbẽ wã. Sẽn teelb tɩ roa. Teelb tɩ ro wã la sẽn dig b rãmba sãn yet tɩ wʋma võor sõma gomda da tog n paasa la me n wilg t'a a sõm rãmb me yaa yiibu, a zo rãmbã me yaa yiibu. Yaa sɩda. A yiibã yaa yɩbrdo la rɩgre. Yɩbr n da n mii bãmb wa la rɛgra. Rɩgr yaa wa bũmb sẽn zab n põog bal wa b boond tɩ rɩgr wã sã ne moor yaa bũmb sẽn ki weoog wã n põoge. Boonã yaa tɩ rɛgr. Booname tɩ rɩgre la a zo-rãmbã sẽn yaa yɩbrd la rɩgrã rat yeelame tɩ bõe yɩbrd la nasaadãmbã sẽn boond b rãmb tɩ opportuniste rãmbã. Wa fo tuudãmã plan n yete bũmb ka be. Bãmb sã yaa rɩgd zĩig n bala b waabe baa t'a zĩigã zãra yẽ na n deng nebã n yã tɩ bũmb n dɩg ka wã yɩbrg tõe n yii hali sẽn zãrẽ wa bũmb sẽn pẽne yãmb tɩ yãmb da ka mi ye tɩ yɩbrgã n wa n yã. Wa yẽ yãlle. N yaa liuuli wã me nasaadãmb boond tɩ opportuniste la yɩbrgã yẽ pa kʋʋde la sãn kʋʋ yẽ watame a tɩ tɩ neb n be na-paal sã n wa b ra ka mi ka kĩ ne pa tar zood ne pa tar pẽnegr ne bãmb na wa wẽdg n tɩ zĩ ne. Bãmb la yɩbrdã zo-paalsã la bãmba rɩgrã mosã naabã me na n bao zĩiga ning yẽ me sẽn na n kẽnge n tɩ tõog n paam bũmb n sõnga menga la a sõng naamã baa tɩ pẽnegr sã n ka be zood sã n ka be milim sã n ka be sã mi tɩ yaa rɩgr zĩiga be me yaa naabã zood zĩiga. Wa n zĩba. Dẽnda yiibã gʋlsgã pʋgẽ yẽ tõnd pa ninga a yaoolem dãmbã yiibã ye la yaoolem dãmbã yiibã me naagame zo-rãmbã yiibã. Wala. La bɛɛbã yiibã. A bɛɛba. Bɛɛbã yiibã pipi wa yaa sẽn loɛɛga wa ne fo ka tõe n yɩ noore. Yẽ saba nebã fãa miime. Nebã fãa miire la sẽn tusa fo tɩ fo tɩ luba soaba nus-kãngã. Sãn pa modg nu-kãng wat n zãra ne foogã naabã. N tɛɛla fo tɩ fo. A nus nins sẽn da gõeb tɩ fo tɛɛ no wã, nus bãmb n na n nek n wa ree zĩiga. Allahu akbar. Ina wɛgs sẽn kell n baase. Aw, aye, barka tɩ mi tɩ yaa wɛgs sẽn ta woto a yisa rãmb me yaa wʋma moa rẽnd na kẽngã taoor tɩ Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naaba paasa tõnd tagsgo rũndã tẽne wã sẽn yaa marsã kiuurã sẽn piiga la naase. B yeelame tɩ yãmb sã n dat n tõog n wʋme, yãmb zood sɩd kɩseng ne yãmb sã n yaa sɩda, bɩ y penga ligdi tɩ y na tõog n bãngẽ y zooda hakɩɩkã la sɩd kɩseng sã n be be. La b le paasame tɩ yãmb sã n dat n bãng y paga sɩd kɩseng ne yãmba, la a sã n tõe n kʋma yãmba, yãmb ye maag n yĩng n togsa bala tɩ yãmb datame n dɩk pʋgto n paasa, y na bãng yella hakɩɩka. Alagi, sõngedem. Fo tara zoa n dat n bãng fo ne a zooda yaa hakɩɩk bɩ pa toog. Pẽngã ligdi. Pẽngã ligdi tɩ pengrã yaa fo tõe n tɩ penga ligdã nengẽ, wa fo n tõe n bao ligd n kõ tɩ yaa pengre, a yiibã fãa tõe n maaname maan woto n gese pengrã poore bõe n na n yɩ. Sã n mikame tɩ pengrã pa tõog n sãam yãmb zoodã, yaa zood hakɩɩka. Sã n pa rẽ? Ka tõe ye. Tao-tao tɩ waam pa na n tẽeg kaoosem wa a mam da tara yɛl yaa. Yɛla n bat yel pa kongde sẽn kẽed ne pagba wɛɛngẽ. Fo sãn tar pʋg yende, fo tõe n tẽedame tɩ fo paama a sõngã soaba. Wa n zɩba. Hal n lut n yikde. Wala. La bũmb kʋlem-bil ning n na n paka pagã sũurã tɩ fo gesã yaa nana. Ninsaal sũurã ka tõe n kẽ n bãnge. Ayo, yaa toogo. La tara kʋlem-bil ya kʋlem-bil kãngã fo ya wa bool pagã n yɛɛla a mam magbã pʋgẽ n dat n dɩka paga tɩ n paas fo. Pap. Fo paka a sũurã wa bũmb ning bɩ a sũurã wa fo na bãnga moamã. Pa lui baa nime. Bũmb ning bɩ a sũurã wa a na zuka moamã tɩ fo bãnge. Ah oui. La fo ra fo tõe n talle bãngd buud n tõog n kẽ a sũurẽ wã n bãnge. Bãng tɩ t'a sẽn waoogd fo la a maan bũmb fãa gill kɛp tɩ fo yaa wa a zu-soabã, ay bũmb n lebe solg poorẽ wã yaa. A sã n na n wilg fo tɩ wa yãmb pa ye. Fo tɩ pɛɛs wãbda nusã ye. Vẽenega tao-tao tɛ a sã n wa pa tõe fo la a zot fo la sẽn kell n yõoga nengã yik zĩig pʋgẽ bao zĩig sɩng yãbre bala mim tɩ yãb kãngã wã sã wa sa na yɩ tʋʋm la a sãn pa zot fo yaa zĩig pʋgẽ bala a pãrg enveloppe rã. Yɩsa zʋgda. Yis zʋg na n na n karem. Ned zooda yiibã zood ne neda basem yam ne n pagã yãmb n dat n bãnga võore yaa yãmb sẽn na n maan mamsg yiibã. Amma tɩ tɩ pengẽ zaoã nengẽ wall y wilg pagã tɩ y paama sõngda tɩ na n wa sõnga wankat kãngã bãngda yella sɩd sɩd a sãn dɩ sugri fo mim tɩ fo paama paga. Ra wa ye wilga yẽ zood ne a tosẽ y to-to yẽna n dat n bãnga zaoog hakɩɩka ne a zoogã sãn sɩd yaa a yik n tɩ pɛnga zaoogã ligd tɩ nan daa bõanga dee ligdã n dee ligdã a sɩd raa bõanga n lek bõanga n koos la tɩ yaa la zaoã tɩ bõanga yẽ sẽn koosã rɩkame n manega a yelle, yẽ sẽn manega a yelle zaoã sẽn yik n kulã avec n beoogo yẽ yikame n dɩk ligdã n na n tɩ kɩsa n tek n sɛga t'a watẽ a taa n pʋʋsa la a yɛɛla a mam yaoog n da wata fo yirã mam yeta mam ra wata fo nengẽ tɩ sẽn pẽngã ligdã soab soaka zao n pa mi yãmb waoongã võore t'a tʋma loaame n yis ligd sẽn ta bõangã ligdã mi tɩ fo sẽn koos bõangã n pa tõog n yao maama fo zu-loɛɛgã yaa wʋsgo la m da wat n na wa kõ fo tɩ reeg n paas n sõng f menga. Tɩ yã wã me yeele mam pa n da pa rat bõang meng ye n datame n bãnga fo sɩd tõe n penga mam zu-loɛɛ wakat bɩ n daa bõangã m koosa bõangã bõangã ligda la woto mam sẽn dee ligd ning fo neng La m da la wat n na woto n wat kõ n na n kõ fo. Ah oui, bãmba tõe n yɩ zoodo. Mi tɩ zo-kãngã buud ka tõe n sãam ye. Bas zems ligdi. Aha. Den zo-bãmba buudã la tõnd sã n yetɩ a me hakɩka la wotone. Original. Aha, sãn da mik lame tɩ yã sẽn wa ye n pa sakd wote tɩ f na n daa bãnga koos bãnga n dɩ ligda tɩ mam fã na n kõ mam ligda ra bʋd yaa zood sãamame. Zood sãama wale. Soaba me yaool n maana ra pa tar ligd daabe maana me na n mamsã zao wã n ges kẽng taoore. Aw ka maam n yeel la yaa tagsg ne yel-bũn na n gome tɩ yãmb sã n wa rat n bãnge yãmb zoa sɩd-sɩd woto sã n mikame tɩ yãmb ne tolg n yaa gomg lʋɩ tɩ moog lʋɩ peng yẽ ligdi. Yãmb sãn rat n bãng yãmb pagã nu-gãagã sẽn yaa to-to, yãmb wa n yeela tɩ y na n fura pag n paase n daoa zaoã peng ligdã n sõ pagã ba pʋg tɩ b paasa ya ka tɩ bala bre yaa yel koe yɩ fo meng sẽn na n yetɩ a maan ki meng n sõ fo sẽn n yetɩ tɩ fo rat n lika pʋg tɩ n paase yẽ na ket n tara sugr kɔa la bũmb fãa sugra bala wẽnnaam maan ned rãmbã fãa sugre. D na n kẽnga talaata daare marsã kiuugã rasem 15 ket n beene m Berekuba Zakob tɩ Alagi Zewoka Sɩd naab yeelame tɩ yãmb sã n wa ta tẽngẽ tɩ zoeensã yaa nombre wʋsg kɔa tʋlg n pid tẽngã wotone n fĩisdẽ tɩ yãmb kẽ beene n dat n maan mis pʋg bedre walla y maan mis wagre ay na n yɩ ra tus ra take la yaa to-to fãa b na wa n togs tõnd misã tõe n maaname bɩ pa tõe n maane. Rũndã yibeoogã la Zɩɩda Bʋakar Sɩd naaba b yel bũnda wĩnga tõndo yãmb sã n be tẽng n tɩ zoeensã sõor yɩɩd nina rãmba maan wags taaba neer n wɛɛngẽ a pa tar yõode. Yãmb sãn be tẽng tɩ tẽn-kõnga zomsã sõorã n yɩɩd nina rãmba yãmb sã na n maan neer n wags taaba b wote concours miisã a pa tar yõode. Gɛtbã pa wa we. Gɛtbã pa wa wa. N pa wʋm gomda võor. Zoeensã la sẽn yaa. Pa wʋma. N pa wʋma võor bas tɩ m togs sɩda. Fo wã n wilgd nebã sẽn pa mi fo namsda f menga. Wala. T'a Seydna Ali yeelame tɩ sã na n yẽs ne nebã yẽs zemsã rãmbã yamã alkadrã ne tɩ b wʋm fo. Sɩda. Fo wã tɩ wa ne sẽn yɩɩdba fo namsda f menga. Wakat ninga yãmb tõe n wɩsg y meng yet tɩ yãmb wilga nebã sore mik b pa yã ye fo nug-bila la b gɛta pa get sore. Nug-bila n tɛɛsda sora nug-bila la b bas n get pa get sora. Pa get sore ye yã wa zomsã tẽngẽ wã yãmb wa yike tɩ na n maana neerem concours zomsã sã n wẽ nug pʋgsme sãn pa nina rãmb n gom tɩ b naag n wẽedẽ bãmb la sẽn pa yã wala bãmb pa yã bũmb dẽnda concours kãng pa tar yõodo zomsã tẽngẽ wã ye sa mik tɩ tẽngã pʋgẽ zomsã sõorã n yɩɩd nina rãmba. Aywa vẽenem puka tõnd tẽnga tõnd wʋma gom-kãng võor mosã tɩ d na n kẽng tao tɩ Alagi Zɩɩda Bʋaka Sɩd na paasa rũndã yibeoogã tagsgo b yeelame tɩ yãmb zo-rãmbã sã n yaa piiga tɩ b rɩka yembr n lʋɩs tʋʋm bed taoore t'a lebg nin-kãsenga sõd tɩ b lebga b wai yãmb zo-rãmba ao n loaagã pa le yaa yãmb zoe. Fo yẽ pa ne wa tõnd da zi woto wa tɩ sɛbrã sẽn boond tɩ décret lʋɩ moasã tɩ be t'a baari lebga ministre. Tɩ sãn kana. A med moosã rãmb mosã. Ah non. Wa koos kʋlem. Na ye fo ba kẽ wa be. Wẽne wa tɩ koos naabã kʋlenga yaa zĩ ye tɩ tõnd da bee ne taab barka. Non, non, non. Voilà. Tõnd da bee ne taaba. Tõnd da bee ne taaba. Tõnd da bee ne taaba. Mer mo n ba ne tara tẽaba. Ka beene dẽn dat n wilgame ninsaalba segd n maana sugri tɩ ninsaal yaa ninsaala koadeng sã n wa yɩɩda to Roog tãn-beko bala koadeng yaa koadeng bala. Wa n zɩba. Dẽnd b sã n wa rʋʋs fo bɩ fo ra yĩmi. Fo sẽn yɩ zĩig ninga. Fo sẽn yɩ zĩig ninga ye rẽ yĩm fo zo-kʋda yelle. Yaa yẽ pa le lagem wɛ. Tɩ f tẽ wa siga tãmbe kɔ zugu le leb koadang yɛsa. Tɩ yãmb le tog n be grẽ wã ne taaba. Ay gane wa nan ton wala. Rẽnd na lebe. Wa le be sõsga yɩ no. Ba no baam na tʋfo. La fo pa toem yẽna to. Ra tɩ wilgame tɩ tõnd zʋgdã pa zʋg sõnge. Ya sɩda. Yãmb sã yaa zoodo tɩ welgr wa zĩnd la welgrã yaa zẽkr n zĩndi tɩ b zẽk fo tɩ fo yõsge a taabã ra yĩm tɩ yãmb da zema taabe yaa ne so tɩ yãmb tog n sõde nebã piiga sẽn lebg nebã wayã ba ned a ye wa ne yãmb pa le yaa yembre. Yãmb pa le yaa yembre. Pa le yaa yembre wa ra wa ye wa ne nabiiga. Tʋʋgame. Ne nabiiga sẽn da naag taaba n zuuda. Zuud bʋʋse. Fo pa yã. Tar n tar n tɩ nabiiga wa lebg naaba naab la sẽn pa la le tʋʋm bãmba wala. Na b zĩime tɩ. La yẽ tũud taagã mosã sẽn pa naabã. Yẽ ket n deburde. Ket n maan semdã ne neb wa yõka a zoa mosã sem ne wẽed n wat na yire wa n tar tɩ naaba soke yã wãna la yetɩ naaba yaa tõnd sẽn da sɩng n maandẽ wã yaa fo ne ba bʋgenda maande. Sɩd yaa ya fo ne ba. Fo ne ba bʋgla n da maande yel bʋʋga rãmba lodg yaa t'a looge ya moe la rɩk yaa tɩ bʋʋga kẽ pʋgẽ yãk bʋʋsã yiibu. Woto pa sa. Voilà. La tɩ wilgame tɩ pa le yaa yembre la naaba pa basa zao ye. Ba basa ye. A kell sõnga. A kell sõnga la nebã pa le yaa yembre. Aywa, dẽnd y fasmame tɩ zao rãmbã sã n yaa pii t'a yembr wa rʋ-yĩngre ba bɩ basa yĩngrã tɩ tẽngrã yãmb n ket yaa zoodo a mar n yĩngrã y pa na n paama na n yɩ toogo rẽnda la gisã n kõ tõnd tagsgã la yel-bũndã yaa wẽnd maa sã fa ning yʋʋr sẽn boond tɩ eko. Aw nan zora ma sã pii tɩ ned a to sã n wa rʋ-yĩngrã wotone haya bɩ considère tɩ yãmb lebga zo-rãmba wɛ ay la kẽer bɩ Wẽnnaam sõngame tɩ ka woto ye tɩ kell n paas b raoodo tɩ n mim tarame zo-rãmb tɩ b mõn t'a yĩngrã woto n pa tõe n sõde b mõn t'a yĩngrã ay la b ket n sulgd n getame lame hali tɩ yaa mu-zẽedo pʋʋsa maire Albert Bamoogo la n pʋʋs m gãag soaba Ablou service rãmba n pʋʋs tãn-vĩ naabã yã bolb rãmba pʋʋs kubr maire rãmba fãa yam zo-rãmba a yɛla sẽn mõn t'a bala ayo ket tɩ yaa mu-zẽed bala tɩ mi t'a b tiire d na n kẽnga arba daare mars kiugrã sẽn piiga la a yoobe ket n bee ne me Jacob ala giso ka sɩd naab tagsg ne yel-bũndã pʋga haya tɩ yãmb tõe n gila ne ning sẽn sagenda yãmba la ne ning sẽn n yɛsa wotone n dat n tʋm yãmb lim-limã ad yɩle n gil yẽ yaa yik pĩnda la d sẽn na n maaneg n gile wã b na n wa wegsa la woto tɩ d wʋm yellã võore. B yeelame yãmb tõeme n gil yãmb sagenda la yãmb pa tõe n gil ne yãmb namsda ye yãmb sagenda yãmb tõe n gila yẽ la sẽn na n namsa yãmba baa yãmb gil yẽ yãmb me nang pʋgẽ ba gomda tɛga koɛɛga la a tɛg nana sõor waooga ned sẽn wat n dat n wilg yãmb bũmb sẽn na n sõng yãmba n teel yãmba n wilg yãmb sore tɩ naf yãmba n naf yãmb zaka tõe n naf yãmb rogem n tõe tɩ tõe n sõng yãmb y arzɛk zãab pʋgẽ la adi b rãmbã sẽn yaa pʋ-peelem dãmba n yaa tẽeg tɩrg rãmbã yãmb pa wa n deegd bãmb ye bale b neoodã wã kãsame b kursa poome b zomba wed zaala b sɩda pa wao yãmb nifẽ ye yãmb sẽn bas n kelgdẽ yaa sẽn ninga karbata n sẽbe walla lob fu-bɛda n fuida wã n kẽ mobil-bedrẽ wa ta n sigi tɩ yãmb zoe n kãensa palaase n bas n kelga neere n yet yẽ gomda la sɩda yãmb gila yãmb sagenda n tʋ ree ne ninga sẽn wa n na n sonda yãmb n paam n sui nasaar sɛtbã la yãmb sẽn tʋ reegã bale pa sɛtb original ye b pa rog ne setre. Yaa rɩɩb raab yĩnga tɩ b me yik n wilg neooda n wata n zĩnd n naane n kõ yãmba tɩ yãmb deerẽ la yãmb gili yãmb sagenda a maada sagenda tõe n yaa yãmb mita, yaa yãmb pẽt n taaga t'a wa sagl yãmb tɩ yãmb ges tɩ saglgã pa nafd yãmb ye tɩ yãmb yetɩ m pa le rat n yã yã wã ye. Beoogã sã n wa a bɩ b yeel tɩ mam ka be ye, ra yɩta tɩ mam ka be ye, a sã n bool telefõn tɩ m yaa limorã tɩ mam kiisi m pa rat n dɩka bale m pa rat goama ye. Yãmb gila yãmb sagenda la sẽn na n namsa yãmba ba y gĩndme yel-kãng watame bala tõe tɩ b sagem fo yaa sẽn na kɩt tɩ fo gil yɛla tɩ fo tõdg kelgre. Moosã me yaool yeelame tɩ f sã n tõdg Wẽnna kõs sugri, Wẽnna kõs laafɩ la f rɛɛgda. Rẽnd zĩ-kãngã yãmb sẽn tõdg sagenda reegrã yaa sẽn na n namsa yãmba n na n pʋgl n wa. Sã n mikame tɩ yaa tʋʋmdã pʋgẽ la yãmb dɩ neb ligdi tɩ b ra rat n sagl fo tɩ f ra rɩ ligda tɩ b rãmbã na n wa waame, bãng tɩ fo n dɩ saob rãmbã waame. B na n pʋgame, b na n sʋkame beoog sẽn vẽ fãa fo pa tõe n dɩ a saba bũmb la fo yeta ra soke yẽ pa tõe ye. Sẽn paasde, sã n mikame tɩ yaa ned la fo maan yell sẽn yaa yel zẽng sẽn pa ligd rɩɩbo, bãng t'a saba me na n waame. La baa t'a saba meng sãn da yãka yam toor zall n dat n nams fo pa tõe t'a pa nams fo ye. Bala y wat n meng tɩ fo pa rɛɛdba yaa nang ne fo. Bala yẽ yamã yaa ye n wa tɩ fo bãng tɩ yẽ beeka tɩ fo zĩnd tɩ pak fo. Tɩ yaa la gɩ tẽeg tõndo yãmb sagenda pa tɩla tɩ yãmb dɛɛga ye, y tõe n gila lame. La sẽn na n namsa yãmba sã n wata yãmb maan to-to fãa pa tõe n põs ye, rẽnda a nams yẽ. Alhaji Zida Bwakasi naab kẽngã tao dũnda arba n tʋ yel tõndo b tagsgã pʋgẽ tɩ togs sɩda n kẽng hal baa bãensã roogẽ a sã wã fo sẽn na n yag n lebg naaba. Vẽenem pʋgẽ wilgame tɩ yãmb wat n yɩ nak-kʋdre sẽn be bãens roogẽ. N yaool n yĩm tɩ fo sẽn yɩ bãens biig n wa lebg naaba, a sã wã fo sẽn yɩ naaba wa lebg bãens biiga. Ala yɩ gomda zulmã sɩda yaa tagsgo. B yeelame tɩ d modge ne sɩda togsgo. Tɩ d sã n togsd sɩdã baa tɩ b sã n wa yõka tõnd n tʋ ning bãensã roog n tõnd sɩda yĩnga bɩ d ra yɛs yẽ. D nidgd pãng ne sɩda togsgo tɩ sɩd n baasde, sɩd la sõma, sɩd n tar yõodo, sɩd n sõngde. D ra zoe nifu n kẽ pʋyagb pʋgẽ ye. Tɩ pʋyagba fo tõe n yagame n yag n yag hal y wa tɩ lebg tẽngã naaba pʋyagb pʋgẽ. La pʋyagb a beoogã pa zaɩd vẽegr ye, pʋyagb fuugã pa zaɩd pãrgr ye, pʋyagb tõeme n sa zĩig pʋgẽ ka la ka. Kɩtame tɩ yãmb sã n yage baa y wa lebg tẽng naaba, zulsã kibara laban-ko wã yaa tɩ yãmb sẽn yag n dee naamã yãmb wat lebg na-kʋdre n be bãensã roogẽ. Bala pʋyagba a na n vẽnegame, a na n saame tɩ sɩda puk wãnkat kãnga. Rẽnd ala yɩ tẽegda tõndo tɩ d bãng tɩ bãens biiga tõe n yii bãensẽ wã n wa lebg tẽng naaba. Sã n ges ãn-dũniyã pʋgẽ y yãa buudu sẽn yelme. A lula rãmb Brésil yɩ bãens koamba n wa lebg tẽns nanamse, capitaine Sanka dãmba b yɩ bãens koamba wa lebg tẽns nanamse. La y leb n yãa n me yasa sẽn yɩ tẽns nanamse wa lebg bãens koamba. Bãmba sõorã n yɩɩd n pa na n yãas bɩ n sõd ye. Rẽnd zĩ-kãngã a la yɩ tẽegda tõndo tɩ fo sẽn yɩ bãens biig n wa lebg tẽng naaba. A ziirã la a tɩlmã yɩɩda fo sẽn yɩ tẽng naaba wa lebg bãens biiga la bõe n wat ne yɩ tẽng naab wa lebg bãens biigã yaa pʋ-yagbã sẽn na n lʋɩ taoore fo sã n tõdg sɩdã fo yɩta tẽngã naaba pʋ-yagbã sababo la baasgã wa tɩ yaa bãensã roog la fo sã n gãd sɩdã sã n mikame tɩ sẽn zãadb tẽngã pa rat sɩda tao-tao tɩ fo lebga bãens biiga la sãn tar n tarẽ fo tõe n wa yɩ tẽngã naaba sɩda zugu bala y sɩd n baasde rẽnd gom-kãngã yaa vẽenem sẽn taasd ned woo ned sẽn tar tõog n tõe n zã taoore yaa naam sõm tɩ yaa goos ne naam yaa rog mik naam t'a yaa dĩin naam t'a yaa tʋʋm taoor la b rɩk fo n lʋɩɩsi n wa n tɩ yaa zĩig ning fãa gilli modg ne tẽ tɩrga la yɩ sɩd saba tɩ b sã n yɩ sɩd saba b yãta a baasga neerem la fo sã n kẽ ne pʋ-yagb la wogbo bãng tɩ fo sẽn tar la gĩdb n tar la gĩdbã a gĩdgrã daar na n waame sã n wa wa yaa sɩda beoog sẽn vẽege beoogã me sã n vẽege pa tar na n maana wãna rẽnda me t'a koomã so fooba bala yʋʋrã wãaga zugu. Ye dãnde nina tõe n yaa bãens biigã wa lebg naaba wala nina yaa naab n wa lebg bãens biiga la yɩ bãens biigã wa lebg naaba la m nong n yɩɩde yaa naab n wa lebg bãens biiga wa hakika yẽ pa noom goamdɛ la fãa wã yaa gũus n menga sãn gũus f meng bala ayo yaa bʋka naab yõ la Musa marsã kiugrã sẽn piiga la a yopoe d keta ne misibã rɩk Zakob tɩ b na n wa rɩk tagsg ne yel-bũna ala gĩsbu ka sɩd naab sẽn kõd baraar n taasdo haya b goma zu-noodã yelle yãmb la sẽn mi tɩ zu-noogo a pa nebã fãa n tara ye la yaa yɛ rãmba mesb rɩk Zakob na n wa kõd la vẽenem. Yel-bũndã yeela tõnd yaa ra wɩdɩ zu-nood rãmba ye sã n pa rẽ ad-y na n puuga kõta sũuri bãmb nengẽ b kõta b kũuna b sẽn dat b rãmba la pa baood sul n zĩnigi tɩ yaa sul-kãngã na n yãk tɩ b kõ a zagla la b basa zagl ye kũuna kõta yaa naabã wẽnde alagi gomda tẽegda tõnd tɩ d woo wɩdga bala wɩdg yaa sʋɩtãan zab teoogo d woo wɩd zaalã d woo sũ-kiirã tʋʋma zu-noodã rãmb yaa ãn-dãmba zu-noodã rãmb yaa fo sẽn yã neda zaamẽ t'a pa tõe n paam wed-sõng n zom ye tɩ rũndã tɩ fo wa mik t'a be ne mobil fo yãnda zaamẽ t'a kẽnd ne kut wed zaalle rũndã t'a yɛgd selse yaa Wẽnnaam maan tɩ na n yɩ woto fo yãa zaamẽ t'a bõosd rot n gãe rũndã t'a me etaas rãmba etaas bɛda yaa Wẽnnaam n maan tɩ na n yɩ woto bal yaa Wẽnnaam n kõ-a la yãmb sã n tõdg na pẽg Wẽnnaamã ne Wẽnnaamã sẽn maan bũmb ninga ne Wẽnnaamã sẽn yaa kõtã tɩ yãmb kẽng n tʋg n tẽes y na wã n na n zĩndi tɩ yãmb gom bila lebga bõe a zagl dãmba a zaalem wa oy rĩnga ned tõe n yik zĩig pʋgẽ bal n paam yã wã ay d na n yãala ka wa zaam n zaab n kaa n zĩig t'a ma watẽ n zĩig tɩ kõebr dogdẽ fo na wa yik zĩigã pʋgẽ bal tɩ yaa foo bal n kell n tʋg n pusg bal wa tɩ woto waay pa sakd woto ye yãmb sẽn zĩig gomda sabg yaa gom zaal Wẽnnaam taoore bala yãmb sã n maan woto yãmb na n yika Wẽnnaam sũuri y sã n yaool n yik Wẽnnaam sũuri Wẽnnaam sã n na n lebg n saba saba n paase n paasa paangã a na yɩ tãng sẽn zam to-to wãnkat kãngã yãmb lebgda moosã sẽn yetɩ bõe tãng kit na ki ne sũuri yibeoog yaa tãnga wĩndg yaa tãnga zaabr yaa tãnga Wẽnnaam paasda paanga woto. Tɩ yãmb bãng tɩ yaa Wẽnd n yãkda yam n maand n kae, pa ninsaal n kẽng n tog n yeele wa y tɩ d zĩnd n gese, d kõ a zagl woto la d kõ a zagl woto. Wẽnnaam kũunã pa réunion la maand n maane, yaa Wẽnnaam n kõte a sẽn wa n kõ a saba. Pa yet tɩ fo tʋʋma tʋʋm toor zal sẽn sek Wẽnnaam na yik n kõ fo woto ye, yaa Wẽnnaam n yãk a yam na n maan fo woto. Rẽ la b yet fo yaa zu-noog saba, la b yeel sẽn ketba ra wɩd y zu-noodã rãmb ye, tɩ y sã n wɩdb wɩd yoodo, y na n puuga kũunã kõta sũuri. Wãnkat kãnga pa gũus bũmb ning sẽn da na n ta yãmba menga na n kãensa rẽ fãa n tog n paas yãmb sẽn zĩnd tɩ zabd yãmb zĩig ninga, tɩ y bãng tɩ Wẽnnaam maanda sẽn dat ka ye, pa yãmb sẽn data la a maande. Bɩ Wẽnna kõt sugri tɩ d sã n wa yã to-paangõ, bɩ d pẽg Wẽnde la d ra maan sũ-kiiri, d ra zabe, d ra moogd nifu, d ra kɩs kaset ziiri. Tõnd sẽn pa yã bũmb ning la d pa mi bũmb ninga, d ra rɩk rẽ n tɩ togse t'a yaa bũmb sẽn pa na n naf tõnd zĩiba a yembre. Alagi kẽngã taoore na n kõ tõnd tagsgo rũndã alkamisa marsa kiuugã rasem 11. B yeelame tɩ zu-noodã rãmba yaa neb ninsi sẽn get b taabã pãn-komsem zĩiga n dɩk rẽ tɩ lebg sagls ne bãmba. Bãmb la zu-noogã rãmba. Fo pa yã d da gomda zu-noog yelle la d na n le paa zu-noogã pʋgẽ tɩ alagi laka bãngr rignoor ka n na n kõdo tẽegr tɩ d bãng ãnd saba la zu-noog saba. Zu-noog saba pa maam n tõe tʋʋm la zu-noog sab ye, yẽ me yaa zu-noogo la zu-noogã saba sẽn wa n tɩ yɩɩd fãa yaa sẽn maaga a yĩng n ges dũni wã sẽn karem nebã to-to. A zagl yɩɩ kʋɩɩma n tõdg tʋʋma t'a vɩɩmã wa lebg toogo. Mam sẽn zĩnd n ges rẽ wã, mam dɩka rẽ n maan kareng ne maam la zu-noog saba mam sẽn na n sak n kẽ tʋʋmã pʋgẽ n na yel n tɩ kʋɩngã masɩɩb ra ta maame. A zagl yɩɩ wagdr b kʋrga a nugã bɩ pãba la ka n piida zaala b koa la ka. Maam la zu-noog saba mam sẽn dɩke a zagl wagdmã sẽn yɩ yook ne a wã tɩ mam dɩk yam beene yetɩ mam pa na n leb n zue. Bãmb vɩɩmã mam dɩkda yam ne bãmb tuudgã zugu n manegd mam vɩɩmã. A zagl tõdga karengõ tɩ bãngr yel wa tog n yõka taoore tɩ yaa tɩ la t'a boond ned a to tɩ wa sõnga, mam yetɩ mam na n karemame sẽn na yelẽ tɩ namsg ning sẽn ta a zaglã yẽ ra ta maam ye, mam n paam bãngre n paas zĩ-kãngã. A zagl paoogã pʋg yãanga la a pao nin-kẽemã tɩ yɩ yõ-koeem ne la zu-beed ne mam pa na n pao rẽ ye. Rẽnd mam dɩka bãmb sẽn kong zĩig ninga tɩ karem maam la zu-noog saba. Wãnkat kãngã fo sã n tõdg rɩk f taabã pãn-komsem n maan kareng ne foo, bãng tɩ fo menga n na n karema f toore. Bale fo me na n tog n lagsa zĩigã yã n kell n lʋɩ tɩ b wa zĩ maan ne ay nebã menga wa pa get wa sãn bãng yaa yel-kãngã zoe n paama a zagl ne a zagl ka wa la ned baa ye sẽn dɩka rẽ ninga zug n ka yaa pa kelgdã la pa gũusdã la pa tagsd tɩ sẽn taa zaglame tõe n taa fo tɩ fo sãmbdẽ tɩ fo bala la zu-noog saba n pũisd yaare. Fo yaa zu-be neda, fo sã n da yaa zu-noog saba sẽn taa zagla karemda fo tɩ fo rɩk rẽ n maan gũusgu fo vɩɩmã pʋgẽ. Bɩ Wẽnnaam sõngo tɩ d ree taab saglse sẽn tog n yɩɩda taab vɩɩm sẽn yɩ makr ninga, bɩ tõnd ges rẽnda tɩ a sã n yaa londo bɩ d ra lʋɩa pʋgẽ tɩ sõngda tõndo d vɩɩmã pʋgẽ. Alhagi Zida Abubakar Sidnaba zugã sẽn bund ne bãng ninga kɩlla woto bil yibe wã n pʋɩ ne tõndo tɩ tõnd dɩk n sarem n taas taaba. N faa bɩ ned fãa rɩk a taab kongre n maana saglga. Tɩ fo yaka sẽn dɩ bũmb nengẽ n kẽ yʋngẽ n ka gũsã, tɩ fo sãn le vẽ beoogã n tʋm kambã tɩ b tɩ reeg rɩ-kãngã wa, tɩ fo me rɩ zĩig m da wa komda basa vaag n pʋɩmdɛ na n wulmsame. D na n kẽnga arzũma marsã kiuurã sẽn piiga la a nin-daare me sebre kʋ Zakob na n le kõd la tagsga ne yel-mũnã Alagi Zoka sẽn naab sẽn taasd baraare. Haya, b yeelame tɩ yaa nana tɩ nebã fãa pẽg fo la yɩle tɩ fo zakã soab wa zĩnd wotone yetɩ ad m nao yẽ wa m ba sɩd yella wa ayo m sũur nooma a yik pĩnda ba fo lebg sɩɩd yolg n yes n tosd woto b na wa yeelame tɩ rũnã wã sɩɩda a miisga. Wallahi, sɩɩd ne ka tar miisga ma pagb rãmb pa mi tɩ toog ka be ne sɩɩd sẽn yes n tosdẽ la b na n kõd la vẽenem tagsg ne yel-bũnna. B yel-bũndã yeela tõndo tɩ yaa nana tɩ dũni wã nebã fãa pẽg fo sã n dat b pẽg fo la wa paam tɩ fo pagã pẽg fo rẽnda sẽn yɩ zu-noog soaba aba a pagba pa pẽgd b sɩdbɛ. Wẽna yaa pag sẽn pẽga sɩd vɩɩga, sɩd sẽn vɩɩ tɩ pẽgda. Yaa toogo. N pa kiime. Rẽnda kɩta a yaa wall n wa kelem yel tɩ gese a bõna sãn da been ka. Pa wẽnd maa kũum la a vɩɩmã sasa fo kõn tõd wʋmde tɩ zak soab yaa modgdame, yaa sã maan woto n kõ tõndo, yaa sã maan woto n kõ. Pa go-yãgd. Yẽ soabã meng pʋgẽ pa wat b noẽ wã ye la fo sãn dat nebã fãa pẽg fo fãa maan nebã sẽn dat b na n pẽga fo. Nebã pẽgda fo wa. La fo sãn maan fo pagã sãn dat yɩta pẽg foogã ne tɩ fo yɩ zu-no-neda, zu-no-neda me fo paam paga yaa wẽn zoata, yaa wẽn zoat la a mi tɩ a zakã soab sẽn maandã a modgdame, pa nebã fãa maand woto ye. Ah oui. Dẽnd soaba yaa zu-noog soaba n paamde t'a pag pẽgda t'a ket n vʋɩ. Aywa, yel-bũn-kãngã tɛga koɛɛga tɛga nana la a yaa waazu pẽnegdem n na n tẽegd yapa bala mim tɩ pa tõnd ma rãmba la fõn gom ne wa yaa tõnd yapa la tõnd pagba yãmb me modg n pẽgdo tɩ d ning modgda tɩ d ket n vʋɩ pẽg tõnd me. Wa pẽgd yaoog. Wa togd yas yaoog n yãb tɩ wẽnd maa kũuma bon yẽ pa zems kɔa. Aywa, d na n kẽngã tao tɩ Alagi paasa tõnd tagsgo rũndã yibe wa yeela tõndo mam pa mi tõnd ninsabl tẽns arzɛka wa petrol la bɩ sãnemã a sã n tõeme n yɩ sabab tɩ tõnd ninsabl tẽns nin-buiidã paam sũ-noogo vɩɩmd ye la mam sẽn yaa n tar hakɩɩk ne bũmb ninga yaa t'a wata ne zu-loees buud toor-toore tõnd ninsabl tẽnsã. N miime tɩ tõnd tẽn-gõngã Wẽnnaam ninga arzɛkã pʋgẽ wa zɩ. N yɩ tẽn-gãnda tẽmsã taaba n dɩk mam sẽn wala Azi soolmã wala Chine, tõnd tẽngã Burkina Faso wã arzɛkã yɩɩda Chine tẽn-gõngã menga woto wã paoong ning sẽn be a pʋgẽ wã yɩɩda Chine la tõnd kẽnd n baooda d mens beene. Wa Chine n lebg tõnd kao-weerã zĩiga. Mam pa mi a sã n yaa zu-noog ne tõnd ye la mam mi bũmb ninga tõnd zamaana tõnd ninsabls zamaana tẽn-gõngã arzɛkã a yaa zu-beed ne tõndo. Wẽnnaam sãn da kõ la tõnd zut bãngre la a bas tẽn-gõngã arzɛkã n da nafd n tõnd n yɩɩda sẽn kõ tõnd tẽn-gõngã arzɛka yaa wall n kẽd zutẽ wã n dɩk saag n piis n bas zutã vɩɩd mosã tɩ kẽng rãmbã sẽn mib arzɛkã võorã na n wa tẽg tõnd yõe la b yãkd arzɛkã. Tɩ d yaa namsgde. Rũndã naong ning sẽn be ne ninsabls zamaana yaa tẽn-gõngã arzɛkã pa beembe. Yaa sẽn dat n zaɩrã. N dat n zɛɛbã rãmb n wa ne zu-loɛɛgã n kõ ninsablsã. Yãmb maan ges koɛɛ-koɛɛga n sɩng ne 1960 wa tãag woto tẽms meng n be Afrika zĩ n tar laafɩ baaraara yembre la sãn ges beene me arzɛka yaa wʋsgo la neb nins sẽn mib arzɛka võor n mi a yãkrã bãmb n modg tɩ laafɩ ra zĩnd tẽngã tɩ bãmb paam n yãk arzɛkã bal tõndo Wẽnnaamã kõo tõnd kũunã tɩ zĩigã mo tɩ tõnd pa kõd menge yam ning tõnd na n dɩk kũun ning Wẽnnaam sẽn kõ tõndã n kɩt t'a lebg bõn-sõng ne tõndã. Tõnd dɩka yam kãngã wẽneg namsd taaba. O pa yã. Tẽgd taab yõya. O pa yã. Bũmb ning sẽn yaa koɛɛ-koɛɛga rat tɩ paam koɛɛga. Paam koɛɛg yaa bʋgo ned sã n yik rũndã na n yãk ned yõor n paam n yɩ naaba yaa paam koɛɛga. Tõnd tõe yẽ soaba. Sã na yõk ned n sui bãens t'a soaba ra tol n yila la tɩ fo paam n yɩ naaba tõnd tõe yẽ soaba. La yãmb tõe n suye ned bãens tɩ yaa ned zug sẽn tõe n tʋm n sõng yãmb wa. O pa yã. Wakat kãngã yãmb yaa koangdba. Ned ning sẽn suye bãensã n paam naamã yã yen tãa la paamda. Sã n yõor be la yãk n paam naamã yaa yã yen tãa n paame. Paoong ning ned ning yõod ning sẽn yãk sẽn da na yɩ sabab tɩ nin-buiidã paama nin-buiidã konga yẽ soaba. Dẽnd yaa bãng-kãng la tõnd ninsabsã rɩkd. Ka yõoda. Dẽnd tẽn-gõngã arzɛkã a yaa zu-beed ne Afrik. A pa zu-noog ye. Wẽnnaam sãn da kõ tõnd zut bãngre wala sẽn kõ Chinois rãmbã la sõngdẽ la tõnd n yɩɩd wotone. Salmata! Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde. Wẽnda yembra. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu. Fo ka gos mam ligdi na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye. Nindaar yãmb mam lig tɩ mam da sãn fãnde. Mam kɩ raagẽ wã wa. Mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko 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 mam ye wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam y na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zag t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye. T'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, pa-rɩbɩ 94, 44, 60, 60. Mam kõta m meng tagsg yembre tɩ tags kãng kɩt mam dabeemã kolg weoogo. Tɩ bõe mam dɩka tẽngã naaba n ning pe-raoog zĩigi. La pe-raoog sã na zabe tardame n leb poorẽ yaool n wa. N tẽedame tɩ yaa b tarame n dat n tãage. Wẽnna kõb tõogo. Rẽ n kõ maam sũ-keel n bilfu. Pa rẽ yãmb sẽn gom tɩ rabeemã zaame tõnd gom n kaane togs zu-loees nins sẽn be wã. Zu-loees bãmb paasame pa le poorẽ ye. Pa le poorẽ tɩ bõe baa yʋng menga tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ naya bõosgo sẽn be kilomɛtrã naase ne wa yugi tẽngã pʋga sã n bok n be be. Yʋngẽ b taa be n wẽ yĩngri tɩ nebã sãeege tɩ b yõk baara soaba la b sãam baarã. La b yõka baara soab n looge. Yẽ yaa yʋng n nanda. Yʋng wakat piiga sasa. La sẽn na namsd tõnd n yɩɩda na wa yẽ zuka la bilfu. La na n deng n pẽga bũmba yembre la yaool n wa bũmb ning sẽn namsda tõnd rũndã rũndã wã. D na n pẽgã kiugrã sẽn piis n looge tẽngã na n maana nug tikr b sẽn boond tɩ dekre wã. La dekre wã yaa tõnd sẽn da pĩnd n bõos yʋʋm sẽn zãre. N pa paame. Uta kiugu 2017 b wa n na me n wẽ restaurant Istanbul la. Tõnd zẽka koɛɛ kaane n bõos président roke tɩ b bool réserviste rãmba. Sodaas nins sodaas nins sẽn kẽng b vʋʋsmã b boaal b tɩ b wa. Wa paas sodaasã sõore, wa paas sodaasã bãngre. Bala kam ninsi sẽn koos b yẽ rũndã n be larmẽ wã pa yet tɩ b pa rate la b minimã pa ta kʋta ye. Kʋta tara b sẽn boond tɩ expérience rãmba. Bãmb sã n paas kambã sõngdame. Sõngdame. B sõorame yaa wʋsgme. Yãmb me tɩ na n dɩka nin-paal sẽn paase, yaa sõma la kʋdã sã n wa wa naage tɩ yaool n wa paasd nin-paalsã, yẽ me yaa pãmb paasgo. Kopa yã. Yɩ uta kiuugu 2017. Gom-bãmb loogr poore, réserviste rãmbã meng waa savane kaane wa zẽk koɛɛg n yet tɩ b bool bãmba. Gom-bãmb fãa pa paam leokre. Hal n wa tɩ tãag yʋʋmã yiib loogr poore, 2019 wã, novembre kiuugra sãma wae n ket n tẽra sõma politika taoor soaba yembre Edi Komboigo a zĩnda a meng tẽn doagdgẽ wã n zẽk koɛɛga yetɩ bãmb boonda tẽngã naaba t'a bool réserviste rãmbã tɩ tõnd sẽn goma yʋʋmã yiib loogr poore, politika rãmb meng kẽ tʋʋmdã pʋga. La tõnd sẽn wa wʋm gom-kãngã tẽedame tõnd yẽ neng wã yaa tõe n tɩ yaa gom zaal dãmba la politika rãmba rẽ me sɩfɔpã taoor soaba tagsdame tɩ yaa segdame ne tɩ b na n pa sefɔpã taoor soabe la parti politique kãsem wala CDP tagsdame tɩ b na n kelgd lame, b na n wʋmame la gom-bãmb fãa gomame. Tɩ pa sɩ. Tɩ pa sɩ tɩ ne président Damiba sẽn wa n na n pidi kos-kãngã wã, tõnd n pʋʋsdb la bark zĩ-kãngã. Bala nug tikrã yeelame tɩ bõe, bãmb boonda neb la ninsi n zĩnd b larmẽ wã, officier tẽngã dãmb boonda bãmb tɩ bõe, sous-officier rãmba le paas ne militaire de rang soda bõansã sẽn kẽngã vʋʋsem sẽn seng ne 2019 wã, 2020, 2021, yaa yʋʋmã tãabã sẽn tonga neb nins sẽn kẽng b vʋʋsem yʋʋm bãmba boaandb lame la be tɩ b ka ne rasmã tãab sẽn wat la bool la tɛka la tɩ tɩ le 18 ka ne le 18 fãa segd n waame b lebg n dɩk b futu n deeg b zab teedo n kẽ naag n sõng tẽngã fãagre. Dẽn tõnd pẽgda président wã zĩ-kãnga la mama sã tõnd sẽn kelgsd koees ninsã tɩ d yetɩ d sũurã pa nooma, d pa tõe tɩ yɛla fãa yaa sɩd. Ya miime tɩ naoor wʋsgo yɛl wʋsg yita f boond tɩ réseau sociaux rãmb wã, tõnd pa wa n gom bãmb ye. Tõnd me sẽn mi tɩ voɛs n paam yel ning seem bilfu baa t'a sãn be réseau sociaux rãmbã zugu, a sãn wẽnda sɩda, tõnd me naadr koɛɛ beene. Bala rasmã noorã tõnd wʋmdame tɩ kelbo soolmẽ wã pa nana ye, pa kelbo bale d gɩbo tẽmsã taaba b yikame n sɩd n yãnge la b wa ne na kẽndr ninga mosã yaa n looga toogo, yaa n looga toogo tɩ yãnd nins n ning b sẽn ning tõnd ma rãmbã be wã, a pa sõm ye, pa sõm ne Burkin ye. Kɩtame tɩ docteur Kindo sẽn yaa mouvement sunnite ned ning sẽn kõta n wata ne bool wakat fãa tɩ yaa sagl nin-buiidã, sagl nin-buiidã dũni la laasrã, bãmb maana sũ-sãanga la b sokd b meng n getẽ tõnd sẽn wʋm bũmb ninga yaa sɩd bɩ yaa ziri, sã yaa sɩda bɩ d yik la da zĩnde la sẽn na yɩ tɩ d fãa naag taab n fãsme, d na n bʋʋga morã n tɩ kelg morã koeese tɩ yẽ poor mosã na yaool n wa paasd bũmb ninga d sẽn tõe n paase. Yaa bad mikame tɩ rasmã yiibã tõnd wʋmda koees kɔa wala réseaux sociaux nambẽ wã sẽn tar tõkd ne zĩig sãnda wa kelbo wa bõndo fube bɔn la sẽn zĩsa taab kɔa koees sẽn watɛ a tɩ koees yẽ pa noog sũuri fo ba ne mosa bɩ yaa keelem sẽn be be kɔa, keelem sẽn be be hal tɩ sɩd yaa keelem hakɩɩka. Bɔn tõnd ne pa tar yella vẽenem ye, bad yaa réseaux sociaux nam yel kɔa tõnd pa mi goamã sẽn gomd woto wã yaa yell sẽn sɩd yaa sɩd bɩ pa ne mosa bɩ, bad tõnd ye pa mi ye. Bad a sã n yaa sɩda, tõnd nem tɩ rãmbg pa rãmbd kɔa. Mam me pa tar minim ye, n pa mi nebã sã n tara minim est ce que rãmb n rãmbg bɩ tẽngã zãadba. Tõnd yaa tẽngã koambã fãa gilli koes ning sẽn zẽkda yaa a yaa sɩd bɩ a pa sɩda, yãmb me gesg pʋgẽ kɔa. Bad koesã sã n yaa sɩda tɩ fãa naag taab n zĩ woto a sɩd pʋgẽ yã wã yaa yell dɛ yel-kãngã sã n yaa sɩda tɩ d naag taab n zĩ woto gof neemã zĩime tõnd fãa zĩ wallahi pa sõma ye, pa sõma baa bilfu tɩ neb kɩɩd kom. Tɩ piid pagba n basd b zaala n yaandba tõnd tẽngã pʋgẽ ka tɩ tõnd be ka n dɩtẽ la d yũuda la d saoodẽ tɩ d sũy noome tɩ d kẽed zagsẽ wã n gõya tɩ d ma-biisã be weoogã pʋga n yaand yaal kãnga tɩ terroriste nambã weoogba tɩ rɩɩb ka be n dɩtẽ ye tɩ yõ yãgsdẽ tɩ kom kʋʋdba tɩ koɛɛsã me zẽk sẽn koɛɛsã n pa ta tõnd me yaa tɩ yam tɩ d pa mi tĩir wɛ la koɛɛsã la sẽn zẽkda la wakat kãngã mosã yaa tõnd sã n zĩig mosã yaa tõnd mengã vɩɩmã yõod yaa bõe tõnd yẽ pa tar pãng ye neb n dee tẽngã tɩ b na n zãamẽ la tõnd me tagsg pʋga b reega tẽngã tɩ sẽn da zãadbã pa tõe ye tɩ bãmb na n deege n fãag tẽngã wɛ la sã n wa yaa woto mosã mosg a reegda yõod yaa bõe mosã zĩ-kãngã sɩd-sɩd pʋgẽ wã a yaa wẽnnaam sõngd dɛ tɩ yel-kãngã sã n yɩ sɩda tõnd pa mi bũmb nins na wa sig tõnd zug ye ba tõnd sã n bas pʋg yãansã la nin-kẽemsã la kõmb sẽn na n pa tõe n maan baa fa ye tɩ kom kʋba tɩ ko-yũud kʋba tɩ namsga kʋba ya bõe la sẽn na n paam tõnda mosã la tõnd mengã belmã yõod yaa bõe mosã baa tõnd na naag taab n yik n tʋg n fãag bãmba yaa tɩlɛ tɩ tʋg n fãaba pa yõor yaa yõor bal wa wakat kãngã wã a tõnd yẽ kelgda koeesa sãnda la sɩd-sɩd pʋgẽ tõnd pa tara hakɩɩke tõnd me sẽn zẽkd d koɛɛgã a sã n yaa sɩda a bɩ d pĩnd n yik dɛ tɩ bade n pa tɩ tõnd konga yel-kãngã tɩbsg ye sã n pa pʋ-toogo la sũur sẽn koe la wẽnem la beedo la pa rat manegrɛ la tõnd na n zĩndi la ãmba a sã n yaa sɩd fãa hakɩɩka gõeem ka be tõnd pa som n zĩ woto ye tɩ koeesã zẽkd n wilg tõnd yɛl ning sẽn be wã ay tɩ bũmb pa maandẽ ye tɩ be tɩ sorã meng pag n pa tõe n ta ye la ãndame n pag sorã yaa zĩn namb la bɩ yaa malɛk namb wa n pag sorã pa ãdem-biis la tɩ tõnd be ka n vʋya n pa tõe n kẽng gibo n be ka n vʋya n pa tõe n kẽng bag-saalg bɩ yaa fube tõnd be ka n zĩ n pa tõe n kẽng wala naam sigi bɩ yaa yɛɛne la al n so tẽngã mosã yã wã yaa yel-solem tɩ koa la tõnd yẽ tõnd taasdame tõnd me sẽn tar koɛɛg n na n taas la woto d sã n naag taab n yiki wẽnnaam na kõ d yiib zĩiga d sã n naag taab n zĩndi a tõnd yẽ d ba wa yelle sika be la ye la wẽnna sõng tɩ d yiki tõnd ye kota tẽngã zãadba tɩ bãmb me sã n wʋmda koeesã hakɩɩka sã n maan rasem tɩ bãmba zĩi wallahi pa ree tẽngã ne wẽnnaam yĩng ye b pa ree tẽngã n dat n fãag tẽngã ye b reega tẽngã b yõ yam leed yĩng b bãmb sã n deega tẽngã tɩ b na n fãaga tẽngã yaa tõnd pa ne zĩiga biis kɔa pa ne mosã bɩ zĩiga biis yaa bõe pa ne yãmb me maanda y sẽn tõe baa nebã sã wa ne tɩ yãmb maanam pa tõe meng yaa nebã me bĩm tɩ y maanam wa la yãmb sã n wʋm tɩ koeesã zẽk la y zĩig mosã yaa tõnd pa ne yãmb zĩim n gũud bõe n dat nebã kĩinsa bɩ yɛl mosã yik n kẽng bɩ y yõod yaa bõe mosã yãmb pa get mosã bɩ la wẽnna sõngdo wẽnna sõngdo wẽnna kõd yiib zĩiga wẽnna fãagdo wẽnna sik yolsg d zugu wẽnna sik laafɩ d zugu wẽnna kõd tõog ninga tɩ tõog n yols taaba la tõog n fãag taaba wẽnna reege وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aywa. Fãa naaga taab kelgr la yaa woto. Tɩ yaa koees yaa wa ko-maasga n sigd fãa zugu koɛɛ ning sẽn namsd modg t'a gomdã yeelame tɩ tõnd ma-bi-pɔgsã sẽn yɩ tɩ kelbo n na n zoe n bao mense n yi ne nao n kẽnda n babsd tẽms ning bãmb me sẽn na tɩ fãag b menga wala bar-saalgo nebã rãmb sã n gɩd b soaya zugu b yɛɛsd-b la bɛɛla ya b wat n pẽneg bar-saalgo la nebã segd b ne futu tɩ b lud b bãongo yã wã yaa bũmb pa zemse b yeelame tɩ fo sã n zĩig tɩ ned wat tɩ bɛ wate na wã zab ne foogo tɩ fo mi tɩ fo sã n wutg fo pa na n põse fo sã n zĩndi fo pa na n põse bɩ f yik n sɛga fo wudgd pa põsde fo zĩndg pa põsde bũmb ning n sõm ne foom mosã yik n sɛga dẽd moarã gomda rat n yeelame tɩ burkina bɛ rãmbã fãa gill kɛpik yãrse tõnd sã n zĩig kal nusi. Tɩ yaa naamã yẽ maanda a sẽn maande tɩ tõnd sẽn yik n naag naamã yaa pãn paasgo tɩ rũndã bũmb ning sẽn maande tẽmsã pʋgẽ wã sãn da mikame tɩ teelg be beene nin-buiidã yiki tɩ bũmb bilf goos neerã sẽn na n kõb tɩ paas n sõng b menga baa n boond b rãmb tɩ VDP rãmba yaa VDP rãmbã naongã pa tõe n togs zab teedã pa sɛkba, b sõora menga rag n pa seki la zab teedã me leb n pa sɛk be. Yãmb sã n zĩ wa ne piiga tɩ neb kobisi wat n na wa zab ne yãmba tɩ yãmb yaoog n tar teed ninga me pa sõg bãmb teedã, yãmb na maana wãna? Tʋm kãng buud la n tʋm tʋgra bɩ tõog wɛ wa n tɩ wẽed be wa yaa nebã sõora sẽn wa yɩɩda VDP rãmba wa wa ne zab teed ninga me VDP rãmbã pa tar zab tɩ bãmba wa b na maana wãna? B sã n boodme tɩ b wa sõngme yaa b wat n kʋb n sao loogr poor la sõngrã yaool n wa yẽ pa sõngr wɛ. Dẽn nug tik ning président wã sẽn tikã tõnd bõosda wẽnd tɩ boor la ra loe muk tʋbrẽ soda kʋda wa paas soda paasã tɩ tẽngã bee zu-loɛɛ pʋga tɩ tõog tẽb n yi yel-kãngã pʋga neb la niime sẽn na n zĩ be n yet tɩ b yaa kõm meng rãmba volontaire dãmba wa b sõng bãmb me b dat bũmb ninga bɩ goos neerã modg tɩ paam yaa zab teedo yaa kẽn teedo b modg tɩ b paame la b sõorame yɩ wʋsgo. Dẽn tõnd sẽn kot yaa woto tõnd yeela ka zaame tõnd na gãnega président sã n dao sã n wamde pa tɩ d na n basa lame b sã n kelb d pa na n basa be la mam tagsdame tɩ b kelgda bilf bilfu tɩ bõe goam nins sẽn goma fãa la b sẽn zoe n dɩk n maana ne mam tagsdame tɩ kelg kãngã buud me sã n be be tõe tɩ d wa tõog n tẽb n yi d zu-loɛɛgã pʋga. Dẽn Burkina bɛ rãmbã d kotɩ lame tɩ d boog reemã rũndã tɩ tõnd yɩ reemã zĩig mosã lebga yell hakɩɩk la sẽn kẽ tẽngã d segdame n yiki n pidsd Burkina Japon rãmb zaba wotone guerre mondiale la yetɩ baa Japon sã na kii pʋsʋka tɩ pʋsʋka kelle bɩ pʋsʋka tõog n yõdg n me Japon nebã fãa lebga sodaas wɛ n maan n boonda soab tɩ kamikaze yaa sɩnga Japon wɛ. Kamikaze yaa bõe neb n dɩkd bõmb rãmb woto n dung poore n wũnum woto n tʋg n kẽ saara tẽngre tɩ saara yik pusg yẽ mengã mi tɩ sẽn kẽngda yaa kũum zĩigẽ la sẽn kẽngda la saara yenda kẽ tẽngã pʋgẽ woto la ba yɩ nonglem fo min fo n kẽngda f pa na n wa ye la fo yẽn tõog n gɩdg bũmb tɩ poorẽ wã ra sãam ye ba yɩ nonglem yaa wotone sadame sẽn boond tɩ patriotisme d nan pa na n takd gomdã n zãag zĩig la tõnd na namsa kelg sõma la bãng tɩ tõnd gãag soab n kʋda pa relg zĩig ye a tɩ yeele Fransã d nan pa na n gom yẽ rũndã yãmb goamã na n keta poorẽ tɩ d na n wa pa relg zĩig ye bala fo sã wã yiki ne f wamde n na n kẽng ned rʋk yaang sẽn pooge zakẽ tɩ bõos koodo kom n na n kʋ foogo rʋka yaangã sũkame tɩ fo yik ne wam n kẽng yẽ soaba zak wã na tɩ bõ koodo yĩng rẽ zutẽ wã sõma tɩ tõnd pa tɩ tog n tõe n teed nin-bãmba rãmb yaa ye yẽ la d baood mense. Yey dãn ne sãri zãng ka be waleng la gond me sẽn tõnd woto a yaa miisg wa sã n ka paam lebgr wotone a kãbdem sã yaoog n ka be sɛɛre ka le tẽ n die dãnde tagsg n yel bũnna Alagi Zirbuka sɩd naab sẽn kõ tõnd rasem wɩ pʋga pʋgẽ la woto d pʋʋsa savon Eco ad yaa bãmb n teel tʋʋmdã wẽnna sõsgd fãa gill kɛpɩ laafɩ la wẽnna kõda a yopoe sẽn wate tɩ le wa paam taaba n le rɩk tagsg ne yel bũnna n le taas taaba bõnd sʋgne. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde kom lig tɩ m da sãn fãnde mam gũusame n ges masã na ta kiugu. Fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnd ye yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sõn fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su su tɩ yaa eko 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 mam ye wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sõn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ b boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sõn fãn zags t'a kõ sa ye. Salimata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye da kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ nooga ka. Kõm be buum fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tablier rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 14 zaalem la a naase 64, parɩbɩ 64, 44, 60 60.